Tabuni baksa cerai tamonka sawi hamlia jesek pona kaham sawi perengna di amsuna hamia serengi bate mani kahase engjak tongshu lai thangjak maso se sakori ka dewarmano sak sachung baranogo kotok sore thima nukmani phiaba miani salo hanyo haite koroksa börui Isha Tripurano baranogo kotok sore thimani je nukjauka au chini tara baitultem national kubune khanaka Mia 28 December salmari Isha Tripurano baranogo kotok soroja ktheje manjauka black and white amasingsa amsu buri shikile naithoma baki thima kana Isha Tripura class 11 poritongo gal bochung school botoma jaga baratoma jaga ke agurtolani Lal Bahadur club ganao nokbara tongu kami henkai hokutisa phaji tabuk Isha Tripura thimani kokno kisa khorsawi saiman lain Isha Tripura bini amabai nokbara tongi gal bochung school class 11 poritomani pula jora joto thikthak no tongu and salkisa sekang nok ni buma kamio samukisa nango ne besajak Isha Tripura no baranogo sajung kelangi parao thangka mane besajak Isha Tripura lai agurtala tongi pori tongu ba nok ni parents buma bufa agini simino thangla shuklai besajana logirui nai tongo amaka haikok abagi lathani salo buma kamio samukisa nango hninyo bini sajak Isha Tripura no baranogo sajung kelangi kahamke thangmani but amuni olo tamuka aboto sawi manlia yagulo nokni borok buma bufa song borni sajak Isha Tripura no barbar call khaimani se phone off mangse mani tongshu besajana phone off manei nokni buma bufa beleni wana chinda kalaima bai buporo borni sajak phone on kalaino eba switch on kalaino hanei buma bufa nasingla shuka haipono keduma jora nasingma olobo Isha Tripura phone on se khalailia abuni darte nokni buma bufa paithoko henkai direct nok bara malik no call khlai sana nangka chini cherai eba chini sajik no jeng barbar call khaichuka phone off mangse mani tongshu nengkisa rumo thangi check khlai nagedi buma bufa nok malik no ati saharma bagi Isha Tripura ni gana gini tongnai nok bara je tongnai rok Isha Tripura ni rumo thangi naimani room lock rijak tei doga togi khorang khlai mani khorabo Relia Isha Tripura bisindi joto sub siring engjak abuni yakrono aroni lukrok Lal Bahadur club ni borkno ringka plus police no ringe joto kobikok samabai doga togi khulok nalei male Isha Tripura no room bisingo kotok soroja kthise nuksiu tei Isha Tripura no kotok sorojak nukmani bo yakungni yasko se hawo nangjak eba hawo kalaijak abagi tabu kbama luku kbama kok salaimani nukjaka Isha Tripura no boise bothare khache klangkana bo sachung theye manglak tei hamjama chlani bagise thekena angyake bokha bisingo mongsasak duku tension toma bagise thekena amaka jatre jat kok salaimani nukjaka but Isha Tripura tangi thekya bokha tam duku tong a bisini kokno kebo kahamge sawi manai greiku jodi bisini kokno kahamge saimana musungke Isha Tripura ni phone check kahamge khlai nakhi simi a bisini kokno sawi man thotok hai ma tongshu jodi norok Isha Tripura ni mangkthei eba bo kotok sore thimani photo nane musungke chini Whatsapp channel habuina di jeng link description haika ba comment se pin kharnai okay phari tesa chini main topic go tabo kokle abose jeng je wan chumani ti henkai class 11 pori tonai cherai o boys roko te tamni bagle dukhu nangi thinai ba amo norbo kahamkene siwo saimono example khoroksa se hamjama chachama borok bai duka breakup khlai jakida Isha Tripura dukhu nangjagi amo kahake thina nangkhana angyake family o mungsa sakda problem tongna eba rang puisa rokni chinta tension angida o cherai jora Isha Tripura thina nangkhana chini khawle amo kahe kok kwbama jatre jat wansukjagi phayung jodi je jeng kok samni bisingte wansoma kahaibo angya hankai aborono kare kebo chalabaide photo eba video rokno teye viral khainani domki roi blackmail khai thangjak tongkhana aboni dartida of blackmail je khajamani yakni katina bagai Isha Tripura thina nangkhana sengmung jatre jatke kwbamano kasajak thine borok to thino thangka kubuitamo tadaltamo aboto sawibo kalanglia saimanibo gerikya haipono bisini kokno saimana henkai tei kaisa bokhago Isha Tripura je borok bi dol close ke tongo bini best friend ke tongne doloni bisingono kahamke kok sengei nakyan kai ki sale hints mani mano botangi thekena bini khawo tam duku tongkhana doloni bokhate ki semisa
sawi mana ni jeng kha bisingo wan sugu tebo chini je wan suma moteke Isha Tripura ni sago problem tonai bini bekha bisingo mungsa huja kok tongo bokebno salanglia eba saraklia a hujak problem ni solution ma yangino Isha Tripura saksasung thekena hnaino seng wan sugu so chini tara baitolte munai shok norletam wan suk amsu buri kahama naithok sikli sogi phema jorawo Isha Tripura tangi saksasung thekena nini khani wan suma kokno comment khale sana tapogdi paithiku seng amon sanai laibo amsukse problem angki tongkhe nokni buma bufa taku bukuk eba dol drog bai phano bukhani kok sawi share khake kahamangnai jesa mungsa angei wana chinta khlai tongma bai problem solve anya bini solution bo phaya nung jesek siring silent ke tongo a problem tebose tornai a problem nono tebose kosto rinai a bagi jepro problem ongo kaham koktung hamya koktung loki no nokni borok eba ganani borok no bukhani kok khologi sake hamnai mungsasek solution do mannai jodi bukhani kok kebano kuno sana kore sana loki kore tongkeba display chini Facebook or Insta ID nokini mankana link description o resak yang tiba chungno norkni khani kono share khlaimanu phiaba life problem phano onke dukhopan onke saksachung themani aba ekdom raja saya thei thangma olo tama manai mungsamaya ulta ma babu taku bukukno kosto rimani se kalayu yang nokni ama babule jani ja busana borok kotor khanya hanei eba borok kotor sanamna hanei busake samu kosto ke khalai rangkhibi pori rilai o busa hanjana ke ma babuni kono wan suya kare biani biang boni baki dukhu nangese ulta pulta anglai mani noksak tongu mane chingabo joto borno hamya saya hani samani kogya je ma babuni dukho kostono buja kare saksachung langma sasonai saksachung thene amokai borong samani je ma babu busa kostoge samung khale rang achiwi jani je busana borok kotor samna nai a busa hanjana ke ma babuni kostono buja kare saksachung je nangplaise theithangu ngai ama hairok ekdom saya okok jing borno samasi abagi chini koimung abono tongnai ma babuni kokno wan suki porna jora kahamke poriladi o porna jora biani biang ulta pula tang ladi taunu bagi amsuno chini kok samarona jaja tongkhaba o video no share khaladi joto tiprasalo kuno kaham hame nugui saimanthong angya ke sabo saiman tabu chini o video na ditino baksa borok amo hai problem o klai dukhu nangsagi kosto ke tonaibo ma tongna abagi no jeng direct sanamo sungo live mungsasek problem tongke nokni borok bai share khadi eba jengbai phano share khlaimano kono no tei phano tension chinta nana nangya joto manino kaisa problem angkhange solution tongo bini bahne solution ongkori thangnai nang jese bukha kok hui kok sobutino amsuno problem no tori thangnai